Уырыссаг классикӕ чиныгдонтӕн. Ахӕм сӕргондимӕ мадзал сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтӕ. Акци райдыдта чиныгдонты ӕппӕтуӕрӕсеон боны ӕмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Пушкины гуырӕн бонмӕ. Партийы уӕнгтӕ фӕсидтысты республикӕйы хъӕуты чиныгдонты фондтӕ баххӕст кӕныны фӕндон кӕмӕ ис, уыцы адӕммӕ. Акцимӕ бацархайдтой депутаттӕ ӕмӕ цы фарстамӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм дӕр. Зӕгъӕм, Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты уӕлахиздзау Таймазты Артур Хъӕдгӕроны чиныгдонӕн ӕмӕ Камбилеевскӕйы скъолайӕн балӕвар кодта фӕндзай ног чиныджы, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты уацмыстӕ. Ирон ӕвзагыл ӕртӕккӕ арӕх нӕ дзурынц сывӕллӕттӕ. Чингуытӕ дӕр тынг арӕх нӕ вӕййынц. Махмӕ уыцы чингуытӕ тынг кадавар уыдысты. Мӕ стыр бузныг, чи нын сӕ ӕрбарвыста, уымӕн. Сывӕллӕттӕн дӕр тынг дзӕбӕх чингуытӕ иронау. Уыдон дӕр нӕм тынг кадавар сты, бирӕ нӕм не сты, мӕн арӕх хъӕуынц. Сывӕллӕттӕ нӕм цӕуынц, арӕх агурынц ирон чиныг. Мӕ нӕм тынг стыр бузныг сын зӕгъӕм, уыцы чингуытӕ кӕй ӕрбарвыстой, уый тыххӕй. 45 ног чиныджы та фӕзынд Къостайыхъӕуы чиныгдоны. Ацы лӕвар сын бакодта Паддзахадон Думӕйы депутат, Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты уӕлахиздзау Мӕхъиты Зураб. Ӕдӕппӕтӕй районты чиныгдонтӕ депутатты руаджы фӕзынд 500 ног чиныджы бӕрц.